zingv nzunc gau mangc gaax naaiv hlo siqv nzunc. Sopv dueiv, fanh ziu, gu'maeqc mbuov caux gu'maeqc baeqc caux gu'maeqc jieqv caux fanh ziu caux dopc caux buoz-daatc. Fanh ziu pui jienv nqaai louh. Gu'maeqc zoux nduov wuov maeqc mbuonv nyanc wuov. Jaqv baan liuz mv baan ninh aengx cuotv daaih nzueic gau buoz-daatc naaiv. Nqa'haav laai mv baac corc nduov wuov ndaauv gau buoz-daatc naaiv. Mv norm yaac ndaauv gau mangc gaax naaiv nduov wuov. Ngau nyei orqc, mv norm mv zaqc. Mv norm zaqc gau nduov wuov, hnaeng hnaeng wuov ndiux jienv naaiv. Taux juangv aqv ninh corc aengx gauh gitv naaiv buoz-daatc naaiv. Pou ndaauv gau youh haav daaih taux naaiv daaih, nduov wuov ninh louc duqv ndaauv gau. Nyungc dopc jieqv mienh muoz maaih nyei fai? Naaiv jieqv gau ga'naaiv, nzueic gau. Nyanc duqv camv baan mv baac nduov wuov corc ziangh jienv nyei. Naaiv gunv juangv nor ninh gunv ziangh camv aqv. Mv deix njiec ga'ndiev ndau daaih guoqv jienv ga'ndiev ndau naaiv, nduov wuov kuaeng jienv ga'ndiev ndau. Gaax nyungc fanh ziu gitv gau, nzueic gau, zuangx duqv buo biei zungh oc. Nyungc youc purple naaiv, nyungc purple nzueic haic, mangc gaax naaiv. Yie daaih siev mv duqv guangc, mangc gaax naaiv ndongc naaiv nzueic. Naaiv purple nyei fanh ziu oc, yaac junh nyei, yie njang junh nyei, nzueic gau. Mienh muoz, laengz zingh oc. Naaiv norm video yie ziux nzengc njiec mbuo naaiv. Meiv Guoqv deic-bung mv buatc zuangx ndau nqa'haav maengx hnangv, mv baac zuangx duqv gaux nyanc nyei. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh.